Alungkham lou te dinga leiset khel a nom aumpoi na. Alungkham ho dinga vang hi, thina le hinkho hi akivet chet jengin. Lungkhamna le kipana hi akilhon ahin. Gentheina le nopsahna hi kilhon ahin. Thina le hinna hi kilhon ahin. Tulai tah hi miho ho ding hin, hinna lai, hin lai tah hi, hinkho nop lai tah hi, ajeh chu anei jouse gampam a jam, anei lou sese Lamka hin gal matum hi pang uvin. Tulai tah hi gal kilal hen lang le, meithai tampen ding hi keiho hi, thingnoi te hi kahiuvin. Oi vang oi pouvin ati nen la, meithai tampen ding hi, kajite ho kavet a kala kalung ase se thei cheh cheh jengin. Tuhin khat in a hin mi haosa ten khat a hin kajite ho kache hen lang le, naji nipi bol a, ni sum le pai nakihol e ti ham ati ding ahin. Akipat nia kona, tarik 3 nia kona chapang kasol lou hi, tuni chan a hi in hung lou umin. Khatvei cha in hung lou lai hi umin ahi. Pu da chom the jeng in amu hi vet le. Nam ngailu itam uvin, nam natong ilhom uvin. Houlha cha itam uvin, lhagao ngailu ilhom uvin. Haosa itam uvin, khochaga ngailu ilhom in. Tunin